Pamiarsa, sampi antuk baot tambis sapi siki ton inucap rauh saking peternak saking Desa Petandakan Buleleng, pinaka sampi kurban bantuan Presiden Prabowo Subianto ring Idul Adha warsane mangkin ring Bali. Pamekasnyane ring Buleleng, sampi Bali inucap mapangarga langkungan 162 yuta rupiah. Asapuniki kawentenan sampi Bali sane kapiara becik anggen kurban warsane mangkin, sampi duen I Ketut Sukata saking Banjar Dinas Pondok, Desa Petandakan, Kecamatan Buleleng, dados silih tunggil sampi kurban antuk baot pinih ageng ring Bali warsane mangkin. Kepala Dinas Pertanian, Perikanan dan Ketahanan Pangan Kabupaten Buleleng, I Gede Melandrat maosang, sampi inucap pinaka sampi Bali asil inseminasi buatan kualitas unggul. Tios bobotnyane tambis siki ton, kesehatan sampi taler kapastikayang becik tur layak anggen hewan kurban bantuan Presiden. Perayaan Idul Adha memberikan kesempatan buat peternak sapi yang ada di Kabupaten Buleleng untuk bisa menjual sapinya dengan harga yang sesuai. Tentu ini menjadi harapan semua buat kita di Dinas Pertanian. Ini menjadi kebanggaan tersendiri di mana sapi yang dipilih adalah sapi yang Bali yang memiliki bobot berat hampir mencapai 1 ton. Jadi tentu harapan kita adalah peternak-peternak yang ada di Buleleng giatnya semakin semangat untuk beternak sapi Bali, khususnya di Buleleng, dan kami selalu mensupport keberadaan peternak yang ada di Kabupaten Buleleng. Dan salah satunya ada di belakang kami, peternak dan sekaligus sapinya yang nanti akan digunakan sebagai sapi kurban. Sajeroning pamargin pemotongannyane, petugas dokter hewan pacang ngicen pendampingan antuk mastikayang daging kurban higienis tur bebas saking pinyungkan. Pemerintah Kabupaten Buleleng taler ngaptiang para peternak sida nincapang produksi sampi Bali unggulan nyanggra Idul Adha. Kotreksan langkungan 4.000 ukud sampi Bali sampun makirim ka dura Bali saking Kabupaten Buleleng antuk nagingin pabuat kurban Masjid Ar-Rahman Banjar Dinas Bukit Sari, Desa Tegallinggah, Kecamatan Sukasada, dados penerima hibah sampi kurban Presiden Prabowo warsane mangkin. Yasri Yuli, Bali TV.